La. Giti kaldinggo. Pagunya kita. Me! Ana? Abisin kayon? Ni toro. Oy, wait din na barante anak mo. Nalagpas ka na. Hindi yung digiti kalding ko nga oras na tiga panak sumurot da. Ano nga na to? Uy. Hee! Ana! Na, sige. Apa dan? Hala, sige. Ana! Makatoy! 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 Makatoy ko nagkat... Gaga pa kay mani. Pasti ka amo dagiti kalding ko. Ay nagiramraman na. Yun, tekan ninyo. Ito. La, sige, mangan. Dito di anak ni Whitey. Buntis deta, buntis deta. Ay dito. May katoy, dito ti kanain nga mailang langi. Apay brownie, makatoy, makatoy. Toy me. Mangtig kay mamit ngamin. Naimit, naimit. Na kanin. Kani man kag pili-pili on root. Damdama dumawat that pids. Sige. Ay. Ay. Apa yung nagsisinang go kayo? Nituro nakadardaring. Apo ni Turon. Hindi naman kakayat din. Surutin nakpay lang. Awanin! Ika dyan! Hindi kang kalaro din. Amunat sa o. Turo! Turo! Padas ko idang ayaw ba? Me! Matoy! Matoy! Turo ni Whitey kay bako. Hoy! Ma! Na. Nandito ka aamuan. Turong awan sara na. Na, dumat kayo pala pigs. Dumat kayo pala pigs. Surutin nak. Surutin nak turo. Ala sige. Awan!
damdama! Nadami sa likod ko. Ana! Apay surutin da! Inig kang kamitin! Nagpaandarak. Hindi na pandaman. Inig ka tayo kalubnan. Diyos ko. Ana! Hay, kunayo nga ron. Hay, kunayo. Hanyo ka, gatinda sa akak. Kuro!